Анал биригээдэ бүгүн былаан быһыытынан саҥа трансформаторга уот күүрүүтүн көрө кэллэ. 110 распоряжение арыйаҕыт замер нагрузок и напряжения. Тааттаҕа барыта 200-тэн тахса маннык подстанция баарыттан 70-чата Ытык Күөлгэ. Бу саҥа трансформаторга хоту түөлбэ дьиэлэрэ холбонон тураллар. Үлэһиттэр барыта табыгастаахтык толкуйдаммыт диэн хайгыыллар. Замерин туга барыта ручную барыта бээтигэр бар комплект. Удобный даҕаны, кэмирдигэ үчүгэй, онно безопасный, самое главное. Уот ситимигэр тахсар кыра да уларыйыы уоту араарыы, биригээдэлэри хайысхаларынан салайыы барыта диспетчер нөҥүө ааһар. Ханнык да түгэҥҥэ мух-мах барбакка үлэлэрин биэс тарбах курдук билиэхтээх үлэһиттэр өрүү бэлэмҥэ сылдьаллар. Соседтаргытыгар эмиэ уоттара уохта? Очень тыллаах уоттара уохта. Мин ахсыс класстан баһаарымтым бу бу направлениеҕа үлэлиэҕим диэн. Ол иһин хөпкө талбыт эппин диэн ситигул бигэргэнним. А так бу по специальности анарааҥым техник диэн туох диэн дел производства түтэтэ. Ол документ түтэ улаа Онтон улааны по специальности кулун тутар ыйтан үлэлиир. Анна Скрыбыкина бу идэни оҕо сааһыттан ыраланан талбыта ылбычча буолбатах. Кинилэр аймаҕынан удьуордаан уот үлэһиттэрэ, эһэтиттэн саҕалаан сурдьуларыгар тиийэ. Биир тутаах үлэһит Эдуард Масоркин эмиэ аҕатын холобурунан бу тэрилтэҕэ 91 сылтан үлэлиир. Дәстүөсүбүт договорынан алтонтан тахха дьиэ хобонно, чааһынай олорор дьиэ. Ону таһынан алта километртэн тахха линия тардылынна. 2017-18 сылларга Хара Алдаҥҥа Кыйыга уот ситимэ олоччу сиипка көспүт, Игидэйгэ уот тирэхтэрэ турбуттар, Чычымахха уу алдьаппыт уот ситимэ бүтүннүү саҥардыллыбыт. Энергетик – это, можно сказать, такая профессия. Если кто-то начинает работать, то он уже потом увлекается. И, и энергетик – это даже не профессия, а стиль жизни получается там уже. Үүнэр сылга сүҥкэн үлэ Игидэйгэ Уус Тааттаҕа тэриллиэҕэ. Онон уот үлэһиттэрин соруктара кэлэр сылга дьэҥкэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.